leo, tenemos ahí cuando Perish, un spoiler, bueno, un aviso, o sea, Perish es la canción favorita de Dark Knight, así que, no sé. Si le dicen que juegue esta canción, no sé si me muero. La voy a tener que poner normal, porque si no, no me la paso, guacho, es re imposible. O sea, ustedes están viendo cómo lo estoy pasando ahora, pero estuve casi... No, ustedes no saben. Estuve tratando de pasarlo esto acá. Creo que no cambia ninguna modalidad, creo que cambia el... Boludo, si no cambia ninguna, no se puede pasar, no lo puedo pasar, no puedo. Si no cambia ninguna, no puedo pasarlo otra vez. ¡El coño de la madre!